Kasang a hkrung ai mungga hpe e hkam la sa wa ga, yawng hkra madat ai ni mu, she tawn da ya marit. Galati laika daw kaba 6 daw kaji 2 re, nanhte shada da a lit hpe gun hpai shingtau nna, Hkristu a tara hpe shatup nga mu. Anhte shada da a lit hpe i anhte gaw gun hpai shingtau hkat na grai ahkyak ai, ngu nna Madu Yesu Hkristu a tara hpe anhte shatup na grai ahkyak ai. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu anhte hpe hkye hkrang la sai, shi galaw mat wa chyeju tara ni gaw anhte na re ngu hpe anhte hkap la ra ai. Hkap la nna i, Yesu Hkristu a tara ngu ai hpe anhte shatup yang, shinggyim masha gaw manu dan ai wa byin wa ai. I, shinggyim masha manu gade dan ai ngu hpe Karai Kasang chye ai. Tinang na manu hpe n jahkrat kau na matu gaw, Yesu Hkristu hte hkawm sa nna, Karai Kasang ra sharawng awng ai paleng hta asak hkrung jang, anhte gaw galu kaba wa ai amyu ni tai na re. Karai Kasang hte n hkawm sa ai, Karai Kasang hpe shingdu tawn kau nna, tinang asak hkrung wa shaloi gaw, hpa baw de bung wa na ta ngu shaloi, maza ka hte bung wa ai. Maza ka gaw, anhte hte mai nga ni? N mai nga. Maza ka ngu gaw, mai ru sumpu mai gaw sa ru kau na lam sha nga. Dai ni Karai Kasang anhte hpe mai maza ka sumpu mai de n sa ru kau na matu, anhte ana asak hkrun lam, anhte na hkumhkrang manu hpe anhte n shayawm kau na matu grai ahkyak ai. Maza ngu gaw shara shut di nna taw taw nga ai hpe tsun ai re ai. Dai ni masha gaw shi a shara kaw shi n nga jang, maza byin wa ai. Dai majaw, tinang nga ra shara gaw atsawm hkrak rai na nga na grai ahkyak ai. Ala lahkawng gaw da hpun npu kaw lam hkawm sa wa shaloi, ala langai gaw hpun ntsa de yu na mau ai da. Ahkaw hpa majaw hpun lap ndai run hkrat ai kun i, nbung mung n bung, marang mung n htu ai wa ngu nna, shi manang hpe san ai shaloi, shi manang gaw ning ngu nna tsun ai. Dai hpun lamlap, dai hpun ntsa n kam noi nga na rai nga lu ai, mai maza byin mayu ai majaw, hkrat wa rai nga ai, nga na hkap tsun ai. Dai ni anhte asak hkrun lam mu, i, tinang ya na atai ata ya Karai Kasang nang hpe ndai shara hta jaw tawn da shara hta, nang n kam nga ai i, na a hkumhkrang hpe nang maza hku nna nang asak hkrung wa jang, nang kaja wa maza byin mat na re ai. Shi shara hte shi nga jang, shinggyim masha gaw maza n byin ai. Ya dai ni anhte na kara ndai gaw, baw ntsa gaw kap nga shaloi gaw, anhte na matu grai manu dan ai i, grai hkrak ai rai nga ai. Shinggyim masha gaw kara n tu yang tsawm ai ni, kara n tu yang n tsawm ai, kara gaw shi hte shi tu yang she tsawm ai rai nga ai. Dai ni rai tim, ndai kara gaw baw kaw n kap ai sha, tinang sha na sha wan kaw, dai kara rawng taw nga yang, si mai wan kaw kara rawng taw nga yang, hpa baw byin wa ta, dai gaw maza rai mat ai. Dai majaw, kara gaw shi shara kaw shi n tu, i, sha hpa hkan e hkrat bang, lu hpa hkan e hkrat bang jang, dai gaw maza byin mat wa, dai maza hpe hpa di na la nna maipung de bang kau ai. Dai ni anhte asak hkrun lam hta mu, maza n byin na matu grai ahkyak ai, num kasha ni mung grai ahkyak ai. Num kasha ngu ai ni gaw kumhpaw kumhpa re ai, Karai Kasang jaw tawn da ai. Ala kasha ni na matu ahtu special kumhpa re, dai majaw, tinang na kumhpa hpe, tinang na madu wa tai na wa hpe anhte lu jaw na matu grai ahkyak ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ala kasha ni gaw tsaw ai ra ai, tsaw mai mu jang gaw hkan atet ai gaw mara rai nga ai. La ni nyau shat hpyi ai zawn nga hkan atet jang gaw, mahtai bai jaw kau, la ni hpang e, la na n la na n chye ai ayau nang mat wa, bai, tinang hpe rai n hkungran ai, tinang na madu wa rai n byin shi ai wa hpe, tinang na hkum shan ap kau ai hte, hpa baw byin mat wa ta ngu shaloi, dai la na maza ka byin mat wa ai. Tinang na manu hpe kadai shayawm ai rai, tinang shayawm la tu ai. Dai majaw, dai wa na maza ka n byin na matu anhte grai ahkyak ai. Hkungran ai shani chyawm e gaw, anhte na matu gaw grai hkrak ai kumhpaw kumhpa ala ni mung grai kabu ai rai nga. Ya tinang na asak dinghku rai n de shi yang, dai la hpe tsawra shut nna, dai la hpe jaw kau hkrup yang, ala dai wa nang hpe la yang she la na, lama na n la nna nang hpe kabai kau nna hpang nang dinghku bai de wa ra yang, dai la wa nang hpe la ai shaloi, nang lama na, na kumhpa gaw hpaw kau ai, nang mahkawn n jet taw rai yang, shi nang hpe tsawra ai, nang hpe mara lu raw yang, rai timung myit dik na i, prat tup dinghku lu pyaw na i, dai majaw, tinang na sumtsaw hpe n mai jaw ai, sumtsaw hpe jaw na hta, tinang hpe lit la na wa, hkungran la sai madu wa hpe lu jaw hkra shakut ra ai, dai gaw la ni hpe myit dik shangun ai, dinghku de wa ai, shawng lam mahkra hta tinang hpe mu myit makam gaw gap ya lu ai lam re, dai majaw tinang na hkumhkrang hpe manu n shayawm ga, maza ka n byin hkra, dai la wa maza sumpum ru bang ai maza ka n byin hkra, anhte na hkum hpe anhte manu shadan na grai ahkyak ai. Mungdan hpe mari na i, mai mari ai, rai timung, anhte na asak wenyi, anhte na hkumhkrang gaw, hpa hte na manu dawdan n lu ai. Hpa majaw, Yesu Hkristu a hpu dik ai sai hte anhte hpe mari tawn da ai majaw rai nga ai. Dai majaw, anhte a hkumhkrang hpe anhte manu shadan ga, tinang hkumhkrang hpe tinang manu n shadan yang, nang hpe kadai ma manu shadan ya na n re. Dai majaw, tinang nan tinang manu shadan la ga, nang nan manu shadan jang, masha wa htingbu wa, na jinghku wa, nang hte ni dik htum ai wa, nang hpe manu shadan wa na rai nga ai. Dai majaw, tinang a hkumhkrang hpe tinang manu shadan sa wa ga, ngu n-gun jaw mayu ai. Dai ni la kasha nkau mi tinang namhpan lusha n sha tim mai nga ai, tsa n lu tim mai nga ai, kan yin n lu tim mai nga ai, rai, shawa num n gasui tim mai nga ai. Rai timung, tinang grai manu dan ai, tinang na hkumhkrang kaw atsa ru bang ai. Dai atsa ru bang ai ngu hpa baw ta, maza jashawn taw hte bung ai, maza hkum byin na matu tinang galaw la taw ai, shaga la taw ai hte bung ai. Kan yin lu bang hpa baw ta, maza ru bang ai hte bung ai. Tinang hkum hpe maza byin kau shangun ai lam rai nga, atsa lu ai, biya lu ai, kun ya maya ai, shawa num gasui ai, hpai da da ai, alawng kaza galaw ai, ndai lam mahkra gaw tinang hpe maza sumpum de sa taw nga re ngu hpe dum ra ai. Ngai na hkum gaw maza hkum n re, Yesu Hkristu a sai hte ngai hpe galai la sai, ngai gaw manu dan dik ai wa re, Yesu a hpu dik ai sai hte ngai hpe mari tawn da ai gaw, Karai Kasang kasha tai na ahkaw ahkang jaw tawn da lam re ngu na, tinang hkum hpe tinang manu shadan na grai ahkyak ai. Tinang na asak hkrung lam hpe maza n byin hkra asak hkrung ga, n mai lu n mai sha re chye jang, n lu n sha ga, tinang n lu n sha tim mai nga ai. Dai ni nang namhpan lusha sha ai, nang atsa lu ai, chyaru lu ai, nkau mi ging chyu byin ai, yang e mu ga ging kasup ai ni, ai bai su mat wa sai ya bai, alu, lagaw de she hkundit kahkra pawt ai ni nga ai. Nkau mi gaw hkum she ngwi kahkra kasup ai, dai wa gaw ging nat rai nga, dai wa ging a mayam, tinang hkum hpe tinang maza galaw la taw ai hte bung ai. Ging kasup sai nga jang, hkaja shangun ma n ra ai, bungli kashangun ai ma n ra ai. Rai yang gaw, ging a mayam tai wa, rai yang gaw, hpa bungli lachyum n pru ai masha hte bung wa jang gaw, dai wa mung lachyum n pru ai maza tawng hte bung wa ai. Dai majaw, tinang na hkumhkrang hpe Karai Kasang a matu asak hkrung ra ai, kundung hku a matu, amyu a matu asak hkrung ra ai, dai wa gaw masha kaja kaw na masha kaja, Karai Kasang shaman ya mayu ai mu, dai wa hpe rai nga ai. Anhte langai Samuela laika daw kaba 13 daw kaji 9 kaw na 14 kaw hti yu ai shaloi, ndai Israela amyu masha ni a nambat langai lang na hkawhkam rai nga ai, Shawlu a lam hpe mu lu ai. Shawlu ngu wa gaw masha wa hta du langai mi, jan ai wa rai nga, hkum gawng shingyan grai tsawm ai wa re, grai ma galu ai. Dai majaw Israela amyu masha ni gaw Shawlu hpe hkawhkam tang la rai nga ai. Rai yang gaw, shi gaw hkawhkam pa wa hte e, Karai Kasang a magam gun Lewi ni she galaw ai baw, amu magam bungli e, wan nat hkungga san nat awung kau dat ai. Karai Kasang man hta myi maza ai masha tai mat wa. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, Shawlu zawn nna Karai Kasang man hta myi maza shangun ai maza ka ndai na grai ahkyak ai. Karai Kasang magam gun sai wa, Karai magam atsam gun u, htara shawt, lara shawt, htara chyawp ndai chyawp, lara prawp ndai prawp anhte n mai galaw ai, dai hku galaw ai lam gaw Karai Kasang n ra ai. Mungdan magam atsam gun sai wa, atsam gun u, le prawp nam prawp n mai galaw ai. Karai Kasang gaw nang hpe gara shara kaw jai lang ai. Karai Kasang gaw nang hpe gara kaw akyu jashawn ai ngu ai hpe anhte chye ra ai. Karai Kasang gaw ngai hpe hpa baw gift jaw dan da ai. Tara hau sara i, hpyen du i, engineer i, tsi sara wun i, anhte hpe chye ra, dai shara hta na atsawm agawm nga u. Karai Kasang magam gun ni galaw ai magam bungli hpe anhte n mai sa hkra ai. Mungdan asuya ni galaw ai hpyen du bungli hpe anhte hpung sara ni n mai galaw ai. Kai ya ngai wa sanat kadun gun kaw nna wa, dau dung yu nye gap kau de ga, gyit da de ga, ngu tsun ai htuk ai ni n mai ra hku mu n htuk ai. Dai majaw dai ni hpung sara wa, hpung up wa gaw masha gyit n htuk ai. N rai. Dai zawn sha dai ni, asuya magam bungli gun ai ni mung, Yesu a hkye hkrang la lam gaw mai tsun ai timung, Karai magam gun ni galaw ai magam bungli hpe shanhte n mai galaw ai. Tinang na kumhpaw kumhpa hpa re ai ngu hpe n chye wa jang, Karai Kasang gaw Shawlu hpe myi maza ai hkawhkam mu kau ai, shi si wa dan du hkra hkawhkam galaw rai timung, Karai Kasang n jai lang ai hkawhkam byin mat wa ai. Ya Dawi a asak hkrun lam hpe yu ai shaloi, shi gaw dai ahkying aten hta majan pa kaw nga ra ai re. Rai tim, shi gaw majan pa kaw n nga, nta kaw apyaw sha kaleng sala hka taw nga, shi a hpyen ma ni hpe majan ginra de gau kau dat na, majan gasat shangun ai. Rai yang gaw, loi lagawn wa majaw shi shinggan de pru nna, le asoi htaw asoi re shaloi gaw, kadai hpe mu a ta? Htaw Uria a madu jan hpe wa mu ai. Shaloi gaw hka shin taw ai shat ahpun ai jang hka, anhte wunpawng la ni ra ai baw le i, n mayu wa na kadai n nga, shut mayu wa, shaloi gaw, masha wa madu jan re chye nga tim shaga na shut kau ai. Shaloi Karai Kasang a myi hpe hkanu kau ya ai masha tai wa. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta mu i, tinang galaw ra ai shara hta nga jang, yubak galaw na n dum ai. Lama wa Dawi hkawhkam wa gaw, majan pa kaw san na shi, majan seng gasat nga yang, Uriya madu jan hpe shi mu na n re ai. Dai zawn sha, dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, Chyum laika hti dan Chyum laika hti ga, akyu hpyi dan akyu hpyi ga, yup ten yup ga, rawt ten rawt ga, bungli galaw dan bungli galaw ga, rai yang, nang yubak galaw na aten nang kaw n nga na re ai. Dai ni bungli n galaw ai, Chyum laika n hti, akyu n hpyi ai Karai Kasang hte n hkawm sa, laban nga jang, yubak galaw na bungli mu wa ai, yubak galaw na amu mu wa ai. Dai majaw dai ni anhte, jahpawt hkying 6 gaw ngai na matu Karai Kasang hte kanawn mazum ai ahkying aten re, dai majaw ngai Karai Kasang hpe shi aten jaw na re, ngu ai myit gasat hte rawng jang, dai aten hta nang yubak galaw na n mu na re ai. Akyu hpyi dan n hpyi ai, Chyum laika hti dan n hti jang, nang hpa baw dum wa ta? Hpung chyu yu, hpung chyu yu, arai WeChat chyu ai nyaw, Facebook chyu ai nyaw, ya hpa baw byin ma ta ngu shaloi, Dawi gaw, htaw, Batshiba hpe mu wa, Batshiba hpe mu ai Dawi gaw n hkam lu na, shut kau wa da lu, dai ni anhte mung, Chyum laika hti dan n hti, akyu hpyi dan n hpyi ai, Karai Kasang hte hkawm sa dan aten n la ai, bungli galaw dan n galaw ai, aten shama ai rai yang, Dawi gaw masha wa jan hpe mu na shut kau ai zawn, dai ni anhte asak hkrun lam mung, arai, dai zawn sha asak hkrung yang, Dawi zawn rai mat na re ai. Dawi gaw majan pa hta shi nga taw yang, dai zawn n byin na re. Dai majaw, tinang asak hkrun lam hta, Karai Kasang man hta myi maza n tai na grai ahkyak ai, ngu nna chye na shangun mayu re ai. Nambat lahkawng hta jam jau nga ai wa hpe hkum yu shalai gaw, lam madun ya u, grai ahkyak ai. Dai ni nkau mi jam jau ai mu yang, n kam karum ai ni nga ai, shingdu kayin kau ai ni nga ai. Karai Kasang gaw jam jau ai ni hpe karum na ra ai Karai Kasang re. Dai ni shinggyim masha ngu gaw n jam jau na kadai n nga ai. Dai ni mi nang mung jam jau chye ai, ngai mung jam jau chye ai. Tinang jam jau wa shaloi, manang wa shingdu n kayin kau na matu, Karai Kasang tinang hpe shingdu n kayin kau na matu gaw, anhte shawng masha wa jam jau hpe mu yang, anhte ni karum chye na grai ahkyak ai. Ya, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 16 daw kaji 19 kaw na 31 kaw hti wa yu ai shaloi, ndai sahte wa hte Lazaru lam hpe mu lu ai. Chyum laika hta ndai jam jau nga ai hpe mu yang, shingdu kayin kau ai masha masum a lam hpe mu lu ai. Langai gaw sahte wa rai nga, nambat lahkawng gaw hkinjawng wa, nambat masum gaw Lewi wa re. Ndai sahte kunmying wa gaw grai lu su nga mu nga mai da, shani shanang pu hpun palawng, tsawm tsawm re pu hpun nna ning ai nga wa, mu mu mai mai sha, grai pyaw hkra asak hkrung ai wa re ai, nga na Chyum laika hta rawng ai. Ndai Lazaru ngu ai wa gaw mawhpyi wa rai nga ai. Shi gaw matsan mayan ahpye alam rai na i, shi na hkum pyi n dang n la rai na she, hkumhkrang pyi karawt hkawm nna, hkawm ra madang re ai. Sahte wa a nta shawng kaw shi galoi ma, chyinghka hkum bawng kaw ai, sahte wa kabai jahkrat ai, nra ni, ayun ayaw ni, angaw angam ni sha hta sha ai da. Shi na ningma hkang gaw matsat shabat re majaw, gwi hte rau nga na gwi gaw, shi a shapyi ni hpe mata ya, ladi ni mata ya, matsat shabat re. Rai tim, sahte wa gaw, dai zawn re matsan mayan re wa hpe mu shaloi shi n karum ai. Ting sa sa shi sha angam hpe pyi naw gaw, Lazaru wa sha u ga, nga na myit hte kabai hpang jahtum ai shi a asak hkrun lam ga de sa wa ta ngu shaloi, wan grung ai ngarai de hkrat wa lam Chyum laika hta rawng nga ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta, ndai Lazaru zawn re masha paw pru wa yang, Lazaru zawn re tinang a nta pru wa yang, anhte shingdu n kayin kau na grai ahkyak ai. Anhte shingdu kayin kau ai rai yang, anhte Karai Kasang hpe n lu ai ni tai nna, hpang jahtum e, Yesu hpe n lu ai majaw ngarai hte anhte ging dan wa na re. Yesu hpe lu ai wa gaw dai zawn n galaw. Yesu gaw, matsan mayan ni du wa yang, hkaidawng hkaida ni du wa yang, lam ana Lazaru zawn e mawhpyi mawrang ni du wa yang, shingdu n kayin kau na re. Dai zawn sha anhte mung shingdu n mai kayin ai, ngu ai myit masin hte, dai zawn re ni hpe anhte ni galaw na grai ahkyak ai. Atsawm agawm jaw lu jaw sha nna, Yesu a kabu gara shiga tsun dan nna, shi hpe machyi taw ai ningma ni atsawm shamai ya na, shi a asak hkrun lam bawng ring wa hkra, galu kaba wa hkra galaw ya re yang, i sahte kyu myin wa magrau nna, asak n kadun ai sha, asak naw kadu na gade ram naw nga na i, dai gaw sara kaw na myit la lu lam hpe tsun ai. Ndai Luka kabu gara shiga laika daw kaba 10 daw kaji 29 kaw na 32, 33 ram gaw hti wa yu ai shaloi, ndai Yerusalem mare kaw nna e, Yerihko mare de sa wa ai la langai mi hpe, ndai lagut damya ni chyawm adup tawn da ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai wa hpe aging agang adup zingri abyen, aging agang anut kayat kau nna, kanoi she si hkra di nna, rai ni hpyu la nna, kabai kau da ai. Shaloi Karai Kasang magam gun ngu ai hkinjawng wa lai wa, shaloi timung, dai hkinjawng wa mung sha yu nna koi kau da ai. Hpang jahtum e Karai Kasang magam gun ngu ai Lewi wa bai lai wa, shi mung lai kau da ai. Ndai damya hkrum ai wa, kanoi she si hkra adup sat kau hkrum ai wa hpe ahkyak n la ai. Dai ni anhte Karai Kasang magam gun ni mung, anhte na asak hkrun lam na chain byin na matu grai ahkyak ai. Tinang na hkum tinang galai sha na grai ahkyak ai. Matsan mayan re ni kaning re pru wa yang mung, cha, n kam hkra law, magam gun ni gaw byin chye ai, dan re ni du wa yang, anhte shingdu n mai ging kau ai, ni yak hkak ai, jam jau ai ni pru wa yang, anhte ni karum chye na grai ahkyak ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ala langai mi gaw shat seng kaw e, shi gaw shang mat wa ai, wa shan hte shat sha na matu, seng madu hpa hpe tsun ai. Ndai seng kaw gaw, u shan lu ai, nga shan lu ai, anga lu ai, wa shan n dut ai, yaw ma, ngu na tsun ai. Shaloi atung, wa shan hte shat sha mai ai shat seng hkra kaw rai nga shaloi, dai seng madu wa atsawm sha madun dat ya ai. Dai ni anhte asak hkrun lam hta mung, dai zawn e na atsawm agawm madun na, lam madun na matu grai ahkyak ai. Dai ni maigan hkan e nga jang, e rai, lam dan mai nga jang, masha ni, "What can I do for you? What can I help you?" Ngai nang hpe hpa karum la na re, n chye jang n tat hkrak sa sa ya. Dai ni anhte myi mung kaw nkau mi i, gara lam de sa wa baw rai nga jang, n chye law, nanhte chye hku san la mu. Nkau mi gaw, han sau mu sut sut, ngai mung manam hte re ngai nga ni, masu ai ni nga, nkau mi gaw, sya magat grai sa mari ga, seng gaw, lam ana de seng gaw, sya ra ai rai n nga, ndai rai gaw, ga shadawn, lam ana seng gaw, power bank sa mari ai, Xiaomi dazik, n ga le, i, Xiaomi dazik sa mari ai, Xiaomi dazik power bank gara kaw nga rai nga jang, n chye nga, chye ai shanhte n tsun dan ai ni nga, manawn masham, tinang a seng gaw n nga jang, manang wa seng de n ga madun ya ni nga, ndai zawn e gaw n hkrak ai, dai majaw anhte asak hkrun lam hta, kaja wa nan lam dam ai masha hpe lam atsawm sha madun ya u, karum ya u, dai hku galaw ai lam gaw Karai Kasang hpe galaw ai lam re ai. Dai ni na asak hkrun lam hta masha wa hpe lam madun ai zawn, Karai Kasang mung nang hpe lam hpe madun na re ai. Dai majaw dai ni anhte na, Hkristan asak hkrun lam hta Yesu hpe lu sai ni gaw grau nna, tara maigan wa matu grau nna kasi kaja madun nna anhte asak hkrung ra ai. Grau nna gaw anhte i jam jau nga ai ni hpe mu jang, karum la ga, Yesu a hkye hkrang la ai lam tsun dan ga, Yesu nang hpe tsawra ai, nang hpe hkye hkrang la ai, yubak arai kaw na hkye shaw la ai, shi hpe kam jang, htani htana asak lu ngu lam hpe tsun dan ga, nang dai hku tsun ai rai yang, sasana galaw hta n-ga na, nang lu ai, lap ngai lap hkawng, pye mi pye hkawng jaw dat timung, nang sasana galaw ai hte bung ai, grau na gaw i, anhte hpang grau ahkyak ai lam madun na gaw, sumsing mungdan lam re ai. Yesu hpe kamsham wa htani htana asak lu la, hten bya n hkrum ai, Karai Kasang a kasha tai lu ai, ahkaw ahkang lu ai, ngu nna anhte atsawm shachyen ya lam gaw, Karai Kasang hte matut mahkai ya ai, shachyen ya ai, manu dawdan n lu ai, karum ai lam hte lam madun ya lam re. Nambat masum hta e, kataw ai wa hpe mu yang, dun sharawt na matu anhte n mai malap ai. Ga Shagawp laika daw kaba 24 daw kaji 16 hpe hti na n-gun jaw mayu ai. Kaning rai nme law, dinghpring ai wa gaw sanit lang kataw timung, bai rawt lu na ra ai. Tara nlang ai ni chyawm gaw, tsinyam tsindam hte htum mat na mara ai, ta. Ndai Ga Shagawp laika daw kaba 24 daw kaji 16 kaw hti yu shaloi gaw, kaning rai nme law, dinghpring ai wa gaw sanit lang kataw timung, bai rawt lu na ra ai. Tara nlang ai ni chyawm gaw, tsinyam tsindam hte htum mat na ra ai, ta. Dai ni anhte Yesu hpe lu la sai ni, Karai Kasang hpe lu la sai ni gaw, kataw chye ga ai. Rai timung, bai rawt lu na, rawt lu na ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ya ai. Nang gade mi yubak galaw yang galaw u ga, nang gade lang mi kataw yang kataw u ga, nang hkum kataw nan taw nga, hkum kaleng nan taw nga, kalang dat bai rawt u, rawt jang nang bai awng dang lu ai ahkaw ahkang jaw na re. Dai ni Karai Kasang gaw nang shut ai mara hpe Karai Kasang raw ya ai. Nang yubak langai galaw shut jang, dai yubak kaw sha hkum rawng taw nga, kalang dat lu hkra bai rawt u. Dai hku lu hkra rawt ai lam gaw, nang bai, ahkung tsun dan na, bai lawt lu ai lam re ngu nna n-gun jaw mayu ai. Chyum laika kaw yu ai shaloi i, n kataw chye ai shinggyim masha n nga ai. Anhte mung kataw chye ai, sara mung kataw chye ai, nanhte ma kataw chye na sha re. Shara mi gaw n rang, shara mi gaw tinang na ani chet masha wa hpe ahtu kataw shangun ai, tinang jam jau hkrum ai lam e, Karai Kasang man hta kataw chye ai ni, gawng kya ni anhte re ai. Magwi pyi gaw lagaw grai kaba tim kataw chye ai. Rai timung, magwi gaw n kaleng nan bai rawt ai zawn, dai ni anhte mung magwi zawn kashawt timung bai rawt na grai ahkyak ai. Adam hte Ewa mung i, kataw ai rai nga, Karai Kasang man hta myit shut kau ai, lusha malu ai, namsi hkum sha ngu hpe sha kau ai majaw, shan ahkawng mung kataw ai i, Npawt Nhpang laika daw kaba 3 daw kaji 6 kaw hti yu ai shaloi mu ai, Hosea madu jan mung shi kataw ai rai nga, n kataw ai masha ngu n nga, Dawi mung masha num shaw ai n rai, masha num shaw ai gawng run ai majaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 51 daw kaji 17 hta gawng run ai wa, gawng run gawng kya ai wa i, Karai Kasang gaw ani sha re lam hpe shi tsun tawn da ai. Zake ngu ai wa mung i, Karai Kasang hpe n lu shi ai shaloi gaw, shi mung kataw ai wa sha re ai i, kang hta sha n jaw n gang hkra galaw ai, Karai Kasang man hta gaw dai gaw shut hpyit ai lam, yubak hta kataw ai lam rai nga ai. Bana, Yawhan laika daw kaba 8 daw kaji 1 kaw na 11 hti wa yu ai shaloi, shawa num mung kataw ai sha re, shawa num galaw ai sha, Yuda ni htung tara hku nga yang gaw, ndai zawn n san n seng ai shawa num hpe gaw, mare shinggan de dun sa wa nna, nlung din de kabai sat kau ai rai nga ai. Shaloi, Ndai shawa num hpe mung lungdin de kabai sat na matu masha law law i shunggrup na kabai sat na hkyen, shaloi Yesu gaw, nanhte kaw na mara n lu wa shawng kabai u, nga tsun shaloi, kadai mung mara lu ai dum ai majaw, a katsin nga lungdin i jahkrat na, tinang na tinang wa mat ai. Yesu tsun ai gaw, hpang kalang hkum galaw, nga tsun. Dai ni anhte asak hkrung lam hta mung, machyi makaw hkrum ai i, Karai Kasang man hta e kataw chye ai ni byin wa ai. Dai lam ni gaw, anhte na anhte pai rawt na marai ahkyak ai. Ndai 12 ning sai htaw ai num mu, Karai Kasang a man hta grai gawng ru na wa rai nga i, Karai Kasang a man hta grai yawn hkyen ai wa rai nga ai. Rai timung, Yesu hte hkrum wa shaloi, shi a gawng kya ai kaw nna, shi a sai htaw ai kaw nna, shi a yawn madai ai kaw nna, lawt lu mat wa ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte kataw chye ai, i, kataw wa hpe mu yang, anhte mu dun sharawt na grai ahkyak ai. Mayat sha tsun mat wa ai, Luka laika, daw kaba 10 kaw, daw kaji 32, daw kaji 33 kaw hti yu ai shaloi, ndai Samari wa asak hkrung lam hpe mu lu ai. Ndai damya hkrum ai wa, damya mya hkrum nna abyen zingri adup kau da ai, kanoi she si hkra di na kabai kau da ai wa hpe, Karai Kasang a magam gun ngu ai hkinjawng wa, Lewi wa mu, shi hpe lit n la ai. Rai timung, Ju ni a ningmu hta gaw, ndai Samari masha ngu ai ni gaw sai kayau ai ni re, ndai ni gaw n san n seng ai amyu ni re, ngu na shanhte hpe masha jahpan kaw pyi n bang mat sai Samari masha wa gaw, dai damya hkrum ai masha hpe mu ai shaloi grai matsan dum mat ai da. Shi hpe mu ai shaloi shi a lingma ni atsawm di sai ni katsut kau ya, shi a namman de tsabyi ntsin ru bun nna atsawm di na i, lingma ni atsawm di kayawp na shi a law zi hta pawn mara nna da yaw, manam nta kaw, ya na hku rang hpu te re na rai nga la i, manam nta, manam anam nta kaw, wa tawn da ai da, gumhpraw ma jaw kau da ai da, i, tsi ang ai hte manu mahkra, dai kaw tsun kau da, karum ai. Dai ni anhte mung yubak lu ai masha ni rai na re, hpring tsup ai ni n nga ai. Rai timung, dai zawn re kataw yang, anhte mung Samari, dai zawn kataw ai hpe mu yang, Samari wa zawn anhte karum chye ai ni, anhte byin tai na grai ahkyak ai. Nang dai zawn na karum yang, Karai Kasang mung nang hpe lani mi, nang jam jau nga ahkying aten hta, shi a lamu kasa, masha hku na mu dat na ai re, amyu myu hku na Karai Kasang dat na nang hpe karum la ai chyeju Karai Kasang jaw na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Nampat mali hta gaw, myit malai ai hte wa ai wa hpe anhte hkap tau la na grai ahkyak ai. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 15, daw kaji 15 kaw na 31 kaw hti ai shaloi gaw, ndai wa rem shabrang wa lam hpe mu lu ai. Wa rem shabrang wa gaw, manaw wa rai nga ai. Ju ni a htung tara hku nga yang gaw, magam wa gaw sutgan garan ai shaloi, amwi garan ai shaloi, magam wa gaw htam lahkawng garan ai ngu hpe chye lu ai. Dai ni anhte Jinghpaw ni, Myen mung kata hkan na ni gaw, ma hpungdim wa i, manaw wa kaji dik rai yang, manaw wa nta ting na sutgan shi madu kanu kawa a shi bau, mala wa kaji, matu wa kaji dik rai yang, matu wa nta ting e bau, nta na hkau hting hkau na lu malu sutgan, mahkra gaw dai matu wa lit la rai nga ai. Rai timung, Ju ni, Yuda ni, Israela ni a htung tara gaw dai hku n rai, magam wa, kawa aya kaw nga ai, dai majaw, sutgan garan yang htam lahkawng garan la ai. Ya Yesu Hkristu mung, lai wa sai shaning 2000 ning jan hta e, shi mung shi a kawa Yawsep gaw jau jau si mat na masa nga ai. Rai yang gaw, shi a kawa kaw na sharin la ai hpaji, laksama hpaji hte kun dinghku hpe bau ai ngu hpe chye lu ai. Yesu shan nau ni mare kru re ngu hpe, ndai Chyum htai, Chyum gale Karai masa hpaji ninghkring ni gaw dai hku tsun da hpe chye lu ai. Rai yang gaw, shi kahpu ba re ai majaw, kun dinghku hpe galaw jaw ai, laksama galaw nna i bau ai, rai nga ai. Rai yang gaw, ya ndai Luka kabu gara shiga laika daw kaba 15, daw kaji 15 kaw na 31 kaw hti wa shaloi, ndai magam hte manaw nga ai. Manaw wa gaw kawa kaw na lu ging ai sutgan mahkra hpe garan la nna shi pyaw hkawm mat wa ai. Ya na hku rai yang gaw, hkum hkra galaw sawng tsa mu lu, ya hpyen mu lu, kani mu lu, shawa num mu gasui, jam jau wa shaloi wa rem madang de du mat wa ai. O yu li hku hku wa, manu mana mu ru ru kaba byin wa shaloi, hka shi a sutgan ja gumhpraw jai sha shama kau sai gaw, shaloi gaw wa rem shabrang tai mau wa ra. Shaloi shi wa shat sha mara madang du mat wa, shaloi shi ya baw myit dum mat ta ngu shaloi, o, nye wa nta bungli galaw ai mayam ni pyi gaw, wa shat n sha ra ai, nga shi grai yawn madai ai. Kawa gaw kasha hku na gaw n gwi wa sai, rai timung, mayam hku nna sha pyi wa na re, nga na shi a kawa nta de wa ai. Shaloi kawa mu ai shaloi, "A, wa sha e, wa rit, wa rit, a, wa nang, wa sha nang hpe wa dum dik ai le," nga na hpum shit hkrap nna kasha hpe kabu gara hkap tau la ai. Ja la chyawp chyawp ya, gyap din din ya, bu hpun palawng nnan mari ya n rai, zuphpawng kaba galaw na shi hpe hkap hkalum la ai da. Dai ni, anhte a asak hkrung lam hta mu i, myit malai lu ai masha hpe anhte ni mung bai hkap la ra ai. Kaja wa myit malai a jet rai yang, anhte gaw n hkap la n mai ai. Lama wa, magam wa dai gaw, nta shawng gaw chyinghka sa la na ma naw wa hpe mu ai rai yang gaw, ma na hkyi ya nang hpa rai na wa nga ni? Ya nang sutgan bai kashun na wa rai nga ni, nga na i? Pawt hkindit galau wa dat, a bye dagup wa dat, nyawk jagrawng wa dat, na lat gwi shaga la na, shau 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 nga na, hai n shut ayai wa dat na i? Dai ni, anhte a asak hkrung lam hta magam wa a tsawra myit anhte ni n mai nga ai. Ya nawku hpung nkau mi gaw, tinang na hpung masha nkau mi, myit shut mang shut na laga hpung ni hpang hkan mat ai. Lani mi na ahkying de myit malai lu nna, kanu hpung ni bai wa shaloi, kanu hpung ni n hkap la ai. Dai hku anhte n mai galaw ai. Shut saga ai law, nga na buga hpung gaw atawng ban ai shaloi, komiti sung hpawng ai. Shat lit she gun hpang hkra n hkap la ai. Ndai wa hpe, ndai nta ni hpe n mai hkap la ai. Ndai ni hpe bai hkap la yang, nawku hpung bai shalau na hpung masha a mya na re nga na, galaw shut kau ai ni nga ai. Dai ni dai hku nna, myit malai lu nna, wa nna n hkap la ai buga hpung gaw magam wa a hkam la ai lam i magam wa rai nga ai. Dai ni kawa ngu ai tsawra myit gaw i, myit malai lu ai wa hpe anhte atsawm sha hkap la ra ai. Dai ni buga hpung masha ni lam tam mat na, tinang hpang de, tinang buga hpung de grin wa yang, anhte ni atsawm agawm kabu gara hte hkap la na grai ahkyak ai. Dai ni Karai Kasang pyi naw gaw, anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de jaw dat ai n rai ni? Madu Yesu Hkristu mungkan ga de jaw dat nna, Yesu Hkristu anhte hpe hkye hkrang la ai, anhte hpe tsawra ai, n rai, wudang ntsa si hkam ai, lut makoi hkrum ai bai hkrung rawt wa ai. Shi pyi gaw anhte hpe mara raw ya, anhte hpe tsawra n rai ni? Dai ni anhte mu, mara n raw ya lu ai masha langai ngai nga yang, mara raw ya u, mara dat ya u, prin nyam ai hku kanawn mazum u, ndai lam gaw grai kaja lam re, Karai Kasang grai ra ai lam re ai. Yesu tsun ai gaw, nanhte shada da mara raw hkat nga mu, nga tsun ai. Na nhpu nna wa hpe nang mara n lu raw ya yang, laga masha ni kadai hpe rai tim nang mara n lu raw ya yang, nang mungkan ga ntsa gyit da mada mahkra, Karai Kasang mung anhte mara hpe n raw ya ai da, htaw sumsing lamu hta gyit tawn da ai da. Dai majaw, dai ni anhte masha wa hpe shut ai nga yang, lawan wan pawng, lawan wan tawngban ga, lawan wan hpyi nem ga, dai hku galaw lam gaw Karai Kasang grai ra sharawng awng ai lam re ngu nna n-gun jaw mayu ai. Nambat 5 hta masha wa awng dang yang, tahpawk dum nna, kabu lawm chye na grai ahkyak ai. Dai ni nkau mi manang wa lu su nga mu nga mai yang, nkau mi grai n chye ni nga i? Grai grai n yu ra lu, dai ni me hpa chye awng dang na lu, ya lahkawng masum ya nga jang, ma hkrat na ra, nga n kam ai. Shanhte na sat lawat hpe yu le awng dang na zawn rai nga ni, grai tsun ai i? Shi dai hku tsun nga ding yang, htaw ra wa gaw lu shai lu su maw wa mi, tawng bing kaw na, singge singge kaw na bai, mu daw, mu daw pwi naw ga goi e, Prado, Land Cruiser, nbungli nga jang kai, mau she mau shi hpang jahtum ai gaw manang wa lu su nga mu nga mai hpe yu na, n pyaw n ngawn na yup ra ntsa kaleng mahka nga na se chu tui chu de si mat wa ra. Dai majaw, dai ni tinang a asak hkrun lam hta manang wa lu yang, kabu lawm u. Nang manang wa lu ai shaloi, nang kabu lawm yang, lani mi nang lu wa shaloi, manang wa bai kabu lawm na re. Dai majaw, tinang a asak hkrun lam hta, kaja wa i manang wa awng dang ai hpe mu yang, kabu lawm na grai ahkyak ai. Nang manang wa kaw kabu lawm jang, masha law law mung nang hpe kabu lawm na re, Karai Kasang magrau nna kabu shangun na re ai. Anhte Chyum laika kaw e, Dawi hte Shawlu hkawhkam gaw majan kaw na wa shaloi, mung shawa masha ni law law daw wa daw tsa gaw dum bu shup sheng dum nna i hkap tau la, majan dang ai re nga yang hkap tau ai re nga le. Shaloi gaw mung shawa ni a nsen hpa baw byin wa ta ngu shaloi gaw, Shawlu sat ai gaw hkying hkying, Dawi sat ai gaw mun mun sen sen nga gbai. Shaloi gaw, Shawlu gaw shi a kahkri Dawi hpe grai n yu ra wa, grai n kam yu wa, shi hpe shagrau na hta Dawi hpe grau shagrau wa, shaloi gaw, shi a kahkri Dawi hpe hkan sat, manghkang hkan tam, aje abat hkan galaw, dai hku byin mat wa ai. Hpang jahtum e dai hku hkan galaw, hkan galaw yang, Dawi hkawhkam chyawm e hkawhkam byin mat wa ai. Shi a katsa dingla gaw, si n tsawm e si mat wa ra. Shi n kabu lawm ai, shi mungkan ntsa hta tinang a kahkri ni hpe hkan sat ai nambat langai gaw, ndai Shawlu hkawhkam wa rai nga ai. Shi a kahkri lu dai, shi a kasha hpe la tawn da ai, rai nga ai, shi a kahkri hpe dai hku zawn hkan galaw ai. Laban na shan tsa ni dai hku na atsawm sha, bring yam kanawn nna shi a kahkri hpe rai wunji chuk shara hta tawn da ai, hpyen jaw bu, ningbaw hta tawn da nna, sit uzi chuk hta tawn da nna, he nga yu. Shan tsa ni, Israela amyu sha ni hpe woi awn ai lam hta grai hkrak ai ningbaw ningla hkawhkam byin wa na rai nga. Rai timung, shakawn ra hta, kabu lawm na hta n kabu lawm ai hkan sat ai, hpang jahtum ai shi sha sum mat ai. Dai majaw, dai ni manang wa awng dang wa yang lahpawk dum ga, kabu lawm ga, pyaw lawm ga, ndai lam gaw grai ahkyak ai. Manang wa hpe manawn masham ai lam gaw, tinang na hkum tinang manawn la re ai, ga shagawp laika hta tsun ai. Manang wa hpe ntsin ru bun ai wa gaw, tinang ru bun ai hkrum na re, nga tsun ai. Nang hpa baw galaw ai, dai ni nang galaw ai lam gaw, nang bai dan la na re. Dai majaw, tinang a asak hkrun lam hta, kaja wa manang wa kabu ai, anhte kabu na asak hkrun lam, asak hkrun na grai ahkyak ai, ngu na n-gun jaw re ai. Nambat 6 hta, alu jaw ai lam hta n mai lahpawt ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta, Karai Kasang kaw na shaman chyeju law law hkam la lu ai. Karai Kasang na re ai majaw, Karai Kasang hpe bai anhte chye nhtang jaw na grai ahkyak ai. Ya nkau hpung masha ni, lauban ni nga ai. Nawku jawng gaw gap alu ra jang, lit gun bang na sa hta la ra ai. Nkau mi kaw gaw, ke, nawku jawng gaw gap alu, nawku jawng namdum gaw gap alu, nawku jawng hpung wa kaw na hkawhkan gaw gap alu nga nna lit e sa gun bang na hpyi la ra. Dai hku na alit gun bang na sa hpyi yang gaw, dai gaw shi jaw ai gaw alu n rai sai, karum gumhpraw she rai sai. Dai ni Karai Kasang a bungli hta shang lawm na matu nang hpe lit she sa gun jaw hkra hkra hpyi la ra yang, nang mung Karai Kasang kaw nna grai hpyi la yak na re lu. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta alu hte seng wa jang, anhte lahpawt ai myit hte n mai jaw ai, manang wa jaw shangun ai majaw n mai jaw shangun ai. A nying pyi rai lu, ba mi rai lu, hkau mi rai lu nga nna jaw yang, anhte a matu shaman ai chyeju n byin ai. Dai majaw, tinang na myit da ai hte maren, anhte sak jaw ai gaw shaman chyeju byin ai, ra ahkyak nga ai, sasana magam hta jai lang ai lam gaw, shaman ai chyeju mung byin nga ai. Dai ni hkang ni a asak hkrun lam, hkang ni a lam hpe yu ai shaloi, hkang ni gaw shanhte mungdaw grai matsan ai i. Shanhte mungdaw gaw kawlik pa nga, ya chyawm e kawlik langai nga ai, Hakha gaw ya hte sha, dakkasu madang de shalun sai, university madang shalun sai, shawng de nga jang, e kawlik ma nga, hpa nga ai, bungli gun ma nga ai. Rai timung, hkang ni gaw Karai Kasang hte grai man ai, Karai Kasang hte grai hkawm sa, alu hte seng wa jang, lahkawng nang galoi myit ai, na hka matsin za bu, maji ai mung hkang ni ram maji ai nga, dik hkra maji ai. Sat seng hkan ni magawn n dung hkawm ai. Dai ni anhte Jinghpaw ni gaw kachyi mi lu wa jang, sat seng kaba dung shaja, gumhpraw a ya pa ya jai n rai, anum shalaw, Kachin chanda 6 la maja nga le i, jahkring sha lu na wung pai mat mat, i hku wan tsun mat mat. Anhte Jinghpaw ni gaw lungseng maw, lungseng maw, lungseng nhkun lu ai, ja nhkun lu ai, payin maw lu ai, mai sak mai lung kade she nga ai. Rai timung, Karai Kasang hte man ai masha grai shau ai. Kaja wa tsun, Karai Kasang hte man wa masha hpe yang bai tsun. Dai hku re majaw, dai ni anhte chyeju n hkam na dagam ai re ngu mu ai. Hkang ni gaw hpa nga rai tim, dai ni hkang ni lu su nga mu nga mai ni hkrai law, dai ni anhte Jinghpaw ni hkang ni lu su nga mai, nga mu nga mai, tsalam shadang kadai grau law na shadu ai, hkang ni grau law ai. Hkang ni grai lu gaw, hkang ni mungdan shara shagu hta Karai Kasang sa shapyen kau sai, grai lu ai. Shan grai manu mana lu su ai hkang ni. Nang mungkan kaw na akawng sung dakkasu university hkan sa yu na, hkang ni tep rap hpring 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 re, manu mana lu mat wa. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta hkang ni a kasi hpe yu la ra i, gade maji timung, alu hte seng wa jang galoi n maji ai. Karai Kasang na re majaw, Karai Kasang hpe bai jaw ai. Aw, anu wa ni ntsa hta Karai Kasang ndai lam mai kaja ai. Anu wa ni hku nna mung Karai Kasang hpe bai jaw ra, ngu myit hte jaw ai. Shaloi Karai Kasang gaw shanhte a asak hkrun lam hpe grau nna shagrau sharawt wa ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam hpe Karai Kasang shagrau sharawt ai hkam mayu jang, Karai Kasang hte man ra ai, Karai Kasang hte hkawm sa lam galoi mu jaw nga ra ai, myit grip myit byi anhte n mai shai ai, alu hte seng wa jang, myu tse hte seng wa jang, Karai Kasang hpe anhte ni bai jaw chye ra ai ni byin ra ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Nambat 7 hta, anhte shaman chyeju hkam la na matu lapai na n mai nga ai. Ya Abraham hpe Karai Kasang gaw Ura mare kaw na shaga shapraw ai da. Ura mare ngu ai gaw grai tsi ga mare re ai, hpaga yungga, i, manu mana hkrak ai, mu ga ga sau grai kaja da. Hpa sha hkai tim grai mai ai da lu, gumgyin yin de de law si jaw. Chyinghkrang nga ni, tum langai mi gat jang hpun ngu masha ram ram law galu, manu mana nga pyaw ai masha grai htat ai tsi ga dai ni nang gaw, shadu ai le i, Mandalay, Yangon, Myitkyina zawn re na re ngu shadu ai, grai pyaw grai tsi ga ai. Hpaga la ni nlet nhprang lai wa, manam ni grai wa shang ai mare re. Karai Kasang gaw Abraham hpe i shaga shapraw ai. Abraham, dai Ura mare na pru u, Karai Kasang na promise land ngu, Karai Kasang na ga sadi nga ai, lamu ga e. Abraham gaw, kadai n kam ya Karai Kasang nang mana mana nga. Ura mare gaw dai ram ram pyaw si nga yang wa me, dan nga gaw nga n tsun ai. N kam ai law na lapai na shi n nga, mai sa. Karai Kasang sa shangun de shi sa ai. Karai Kasang a ga madat ai. Dai ahkying aten hta da, ya na hku ring, shamying pyi n ma da, garai garai law ai da lu, masha langai mi gara langai hte n kamsham nga taw, grai law ai. Shi Abraham gaw, tara maigan ni a man, masha ni a man hta kasi kaja grai kaja ai. Shaloi shi hpe masha ni grai myit shang sha wa, Abraham hpe san ai. Abraham, nang gara Karai Kasang hpe kamsham ai rai, ngu san ai shaloi, Abraham gaw mungkan ding hpe hpan da ai Karai Kasang, Yehowa hpe kamsham ai, asak hkrung ai Karai Kasang hpe kamsham ai, nga na htai ya ai. Dai ni anhte asak hkrun lam, masha wa anhte hpe yu nna, myit shang sha wa na, anhte kam ai Karai Kasang hpe kamsham mayu wa hkra anhte nga na grai ahkyak ai. Abraham gaw Karai Kasang a ga madat ai majaw, shi hpe shaman chyeju ya ai. Na amyu hpe ngai panglai na zaibru zawn shadaw jahtam na, na amyu hpe lamu ntsa na shagan zawn shadaw jahtam na, Karai Kasang shi hpe shaman ai chyeju jaw ya ai. Israela amyu masha ni a kaji kawa byin wa ai. Dai ni, dai hta n-ga na dai ni, anhte Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai hpung masha ni a matu, makam masham a kaji kawa byin wa ai. Abraham hpe Karai Kasang grai shaman ya i, manu mana ngwi pyaw ai chyeju Karai Kasang jaw ya. Shi mung, dai ten shaman chyeju re nu shang grai jam jau ai rai nga, Karai Kasang a ga madat ai i, lam hkre hkawm, lam hkre hkawm, Sara a prat mu, Abraham a hpang ayau nang na si mat wa, lup wa pyi n lu ai, lamu ga mari na lup ra. Karai Kasang a ga madat ai, madu wa ga hpe madat ai, dai ni, anu mangaw ni gaw, madu wa ni a ga madat ra ai, madu wa ni up hkan gu hkan ra ai, Sara hpe yu la u. Sara gaw si wa ten du hkra, kundung hku a baw rai nga, madu wa ni a ga madat ai. Madu wa ni a baw gaw Karai Kasang, Yesu Hkristu rai nga. Dai majaw, anhte dum nta na madu wa gaw Karai Kasang a hkaw ahkang hte, kundung hku na u si u sawng ai, dinghku a kawa re ngu ai hpe anhte dum let, kaja wa na madu wa ni a ga hpe madat mara ra ai. Mungga de bung pre ai ga hpe galoi mung n shut ai sha madat ga, Sara a asak hkrun lam hpe yu la ga i, hpang sharum e si wa ten hta pyi naw lamu ga n lu ai i, dai zawn rai timung, Karai Kasang ga madat ai gaw, shi a shu mashi shu masha Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya ai. Dai ni anhte a kashu kasha bran latsa du hkra Karai Kasang shaman chyeju hkam la mayu yang, Karai Kasang ga madat na grai ahkyak ai. Yawsep a asak hkrun lam hpe bai yu ai shaloi, Yawsep gaw kaji ai ahkying aten kaw nna dut sha hkrum ai wa rai nga ai. Rai timung, shi gaw Karai Kasang ga grai madat ai ngu hpe mu lu ai. Shi gaw Egutu mung hta mayam hku na dut sha kau hkrum ai, rai timung, shi gaw Karai Kasang hte grai man ai. Karai Kasang hte hkawm sa majaw, Karai Kasang shi hpe shaman ai chyeju jaw ya, grai kangka ai, dai majaw Putihpa nta hta nga ai. Dai kaw na, tsaw ni lang, manu mana kundung hku na, gunhting hku na shi nga rai nga. Putihpa gaw hkum rau u ga le n rai, manu mana hkawhkam ni nga yang gaw n rau gaw n rai, manu mana kyin na rai nga, rai yang gaw Yawsep hpe sha tawn da na hku rai nga. Yawsep mung grai tsawm ai da lu, manu mana gawm shingyen tsawm ai nga tsun ai. Rai yang gaw, ndai Putihpa jan wa gaw shani shagu shi hpe sa myu soi ai da, shi hpe sa hkwi da lu, shani shagu shi hte yup na matu, 100 han e, 200 han e, 300 sha n re, shani shagu Putihpa hkawm mat wa jan na wa jang gaw hkai n rai, hkum sai shan ra marit wa jang gaw, Yawsep hpe sha mu, Yawsep bai tsawm jang gaw, Yawsep e, yaw yaw e, ngai hte yup ga le, e nga. Yawsep gaw Karai Kasang hpe hkrit ai majaw, n yup ai rai nga. Anhte shabrang ni gaw n loi lu, anhte shabrang ni gaw. Dai zawn mi hkum tsun, hkawhkam nu ngu dik hkra tsawm na rai nga ai rai. Hkawhkam nu ngu majoi magoi n lu tai law, manu mana tsawm myi she tu gala, asan ai hkra tsawm na rai nga ai. Anhte ya na shabrang ni me gaw magyi garam dan ai pyi n mai mu gaw, sagu a rai nga. Lam mana Putihpa jan zawn ni she saw yang, manya she mai law ngai pyi sagu taw gai na sang me nga na she gawk de n woi bang maw na i? Rai tim Yawsep gaw dai hku n tsun ai i? Karai Kasang hpe hkrit ai, shi n gwi galaw ai. Shi gaw yung ai i, palawng gang chye raw kabai kau dan na hprawng wa, shana de wa yang, Putihpa du wa yang, ke na mayam la wa di, nye ngai hpe roi maw ai. Dai majaw, nye hkunggi jahkrat kau, abye dagup kau dat na shi palawng gang chye da nang yu. Hkunggi jahkrat kau gaw n lawm ai, dai wa sara bang la ga. Dai hku hkap madun ai, tim shi hpe htawng jahkrat kau ai. Htawng jahkrat kau timung, shi n yawn ai, Karai Kasang hte hkawm sa ai. Dai majaw, htawng kaw rawng timung, htawng mu byin mat wa ai. Hpang jahtum hta, Egutu mung hta e wunji hkyuk byin wa ai, ngu hpe mu lu ai. Karai Kasang gaw shi hpe jai lang ai. Shi a marang e Israela amyu masha ni shaman chyeju byin wa ai, myi man pa wa ai. Dai ni Yawsep a asak hkrun lam hpe yu la ga. Yawsep mung jam jau ai lam law law hkrum lai wa ai. Dai ni nang jam jau gade hkrum yang hkrum u ga. Hkrum ai hte, hkrum ai made na awng dang ai lam bai lu la na re. Hkrum magang, shaman chyeju nga magang re, ngu hpe anhte dum na grai ahkyak ai. Nkau mi gaw, jam jau jam hkaw hkrum yang, Karai Kasang hpe mara shagun ai ni nga ai. Karai Kasang akyu hpyi yang pyi, Karai Kasang e, ngai hpe jam jau jam hkaw hkum jahkrum law, yan kau ya rit law, sinpraw sinna tsan gang ai zawn, Yesu a mying ningsang hte nang wa yan seng kau ya rit da, aga hkyau dik ai. Karai Kasang hpe wa Yesu mying ningsang lang na naw, shaden kau na hku rai nga i? Karai Kasang gaw Yesu mying ningsang lang jang gaw, Karai Kasang shi nan rai nga ai hpe dum ra ai, nkau ai dan nga, anhte hpe agung alau kaw na tsan shagang kau ya rit, nga na tsun jang gaw, anhte hpe shaman chyeju hte tsan kau ya rit, nga na tsun ai hte bung ai. Karai Kasang gaw anhte hpe shaman chyeju jaw mayu ai shaloi, anhte hpe myen hku tsun ga yang, pung tui ai, i. Dai hku rai nga, dibu hpe galaw zawn, sama ai zawn pung tui ai le, i. Dibu langai byin wa na matu ngu ga ai rai, kabye ang jang kabye na ai rai, wan kaw ju ang jang ju na rai nga. Shanghkawp langai byin wa na matu, nhtu langai byin wa na matu gaw, adup ang jang adup na, hka tsing ang jang tsing na, wan nat ang jang nat na, shu shu nga mu ju hkrup ai. Dai ni anhte asak hkrung lam hta mung Karai Kasang shaman chyeju jaw mayu shaloi pung tui ai. Yawsep hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw mayu shaloi Karai Kasang shi hpe pung tui ai hpe mu lu ai. Dai ni anhte asak hkrung lam mung, Yawsep hpe kasi kaja yu la na asak hkrung ga. Yawsep a prat hta shi, shanhte prat hta Chyum laika n nga ai. Chyum laika ngu ai gaw Mawshe a prat hta she nga wa i, jep ai tara kanu shi prat kaw na nga wa re. Yawsep a prat hta Chyum laika n nga shi ai kaw na Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai. Hpa majaw Yawsep gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga wa ta ngu ai shaloi, Yawsep a kaji ke, Abraham kamsham ai Karai Kasang hpe shi lu la ai. Yawsep a kaji dwi, Isak kamsham ai Karai Kasang hpe shi lu la ai. Yawsep a kawa kamsham ai Karai Kasang hpe shi lu la ai. Dai majaw dai ni, shi a prat hta dai zawn nhten za re ai, dai ni tinang kasha ni hpe Karai Kasang a lam hte atsawm agawm shachyen ya ga, rai yang na, kashu mashi shu masha prat, jaw prat latsa du hkra nhten za ai, Karai Kasang kaw na grau htum ai shaman ai chyeju lu la na re, ngu na n-gun jaw mayu re. Dai majaw, ya shara htawm mat wa ai mungga kaw na atu hkyung tsun mat na re ai. Nambat langai hta tinang hkumhkrang maza n byin hkra tinang asak hkrung na grai ahkyak ai. Maza ngu gaw, shara shut di nna, taw taw nga jang, maza byin wa ai, shara shut ai, shara kaw anhte n mai nga ai, tinang na shara gara kaw re, Karai Kasang tinang hpe gara kaw chye lang ai, ngu hpe anhte ni chye na grai ahkyak ai. Dai majaw, kaning re, magam bungli mi galaw law shawng lam matu myit ga, masha wa hpe myit dik shangun ai ni anhte tai ga, tinang a madu jan hpe myit dik shangun ai ni tai ga, tinang na madu wa hpe myit dik shangun ai ni anhte tai sa wa ga, Shawlu hkawhkam zawn e na i, kadau kadap n rai ai, Karai Kasang a magam gun ni she galaw ai magam bungli hpe shi sa galaw kau dat ai dai zawn n galaw ga, Karai Kasang a myi maza ai hkawhkam n byin na matu, anhte ni grai ahkyak ai. Dawi hkawhkam gaw majan pa hta shi nga ra n nga n ta, nga agyau taw nna, Uria a madu jan hpe mu na roi kau ai. Dai lam gaw hpa baw shanla lu ta ngu shaloi, dai ni anhte Chyum laika hti ra ai ten, Chyum laika hti ga, akyu hpyi ra ai ten, akyu hpyi ga, bungli galaw ten, bungli galaw ga, akyu hpyi ten, akyu hpyi ga, Chyum laika hti ten, hti ga, rai yang anhte yubak galaw na n dum mat na re, yubak galaw na lam anhte kaw n pru na re, kaja dik ai hku anhte ni asak hkrung sa wa ga, jam jau nga wa hpe anhte karum na matu, galoi mu hkum malap, Zahte wa zawn, hkinjawng wa zawn, Lewi wa zawn, matsan mayan re ni hpe mu yang n karum ai ni anhte n mai tai ai, ndai ni hpe n mai yu la ai, i, Karai Kasang magam gun nga tim, hkinjawng nga timung, damya hkrum ai wa hpe pyi n karum ai lai maw wa yang, anhte asak hkrun lam gaw a laga sha rai nga ai. Dai majaw, ndai ni hpe anhte n mai yu la ai, grau kaja hku na anhte asak hkrun lam hta asak hkrun na grai ahkyak ai. Kataw ai masha hpe mu yang, anhte dun sharawt la ga, Samari masha wa zawn, damya hkrum ai wa hpe sai kayau ai ngu nna yu kaji hkrum timung, dai hku karum ai lam gaw Karai Kasang a man hta myi man pa nga ai. Dai majaw dai ni, anhte asak hkrun lam hta tinang mung n mai gumrawng ai, lani mi n yang lani mi kataw chye na re, kataw chye yang mung bai rawt u, magwi gaw kataw chye timung, bai rawt ai, i, dai majaw tinang asak hkrun lam hta Karai Kasang hte hkawm sa ga, myit malai lu nna wa wa hpe anhte ni hkap la ga, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra na, anhte hpe hkye hkrang la ai. Dai ni anhte mung masha wa mara hpe raw ya yang, anhte hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw na re ai, alu sak jaw ai lam hta, lahpawt ai lam n mai nga ai, i, hkang ni nga jang gaw, alu jaw ai lam hta shanhte lahpawt ai myit n nga ai, gaja wa shanhte shakut shaja ai, Karai Kasang hte hkawm sa ai, let chyaw tin ai Karai Kasang shanhte hpe shaman ai chyeju jaw ya ai. Hpang jahtum hta Abraham zawn e na, Karai Kasang a ga hpe madat mara ga, Karai Kasang sa u nga de sa, Karai Kasang dung u nga wa dung, Karai Kasang tsap u nga, tsap na grai ahkyak ai. Abraham gaw da, dai zawn na gade hkawm timung, shi du ai shara hta tawn hkungri tawn ai ngu hpe chye lu ai. Karai Kasang hpe shakawn hkungga galoi ma shi nga ai. Dai ni anhte madu ai shara tawn hkungri tawn ga, akyu hpyi ga, Karai Kasang hte aten la ga, Abraham madu ai shara hta Karai Kasang hpe dai zawn na tawn hkungri tawn na Karai Kasang hpe daw jau ai, nawng jau ai wa tai wa ai. Yawsep zawn na sak hkrung ga, agung alawng gade mi hkrum wa timung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ga, hpang jahtum ai Israela amyu masha ni law law shi a marang e myi man pa wa ai, Egutu mung ting hta hkru kat sha lu wa ai ni byin wa ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta ndai ni zawn nna, asak hkrung sa wa ga, ngu na, dana de lu la ahkying aten hta Karai Kasang a hkrung ai mungga hte na ram mi n-gun jaw re, na la ai ni yawng hkra hpe Karai Kasang wa shaman ai chyeju jaw ya u ga, ngu pyaw hkam kaja hte Karai Kasang kaw na lu lut lu sha chyeju hkam la lu ga law. Grai chyeju kaba sai. God bless you. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka ba nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 1145 re. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA1145 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA1145 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hkrung lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.